وقال المصنف رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه وزدنا علما، آمين. Bâdâ orèng mator ka Sayyid Abdullah Al-Alawi bin Haddad masalah tasawuf. Kadhi napa, Kèyaè, sè ngajhâk manossa nyamaè tasawuf? Dâ' kadhi napa jawabbhâ? Tasawuf nèka orèng sè mabersè dâri dâ'-ghedda'. Gheddhâ'ân atè èbuwâng, nyamana tasawuf. Dhâddhi, èlmo tasawuf nèka wajib èkalako. Tamaso' fardhu ain hokomma. Dhâddhi, mon ta' alako èlmo tasawuf, sè èrabâi dhusa salanjhângnga. Ma' dhusa salanjhângnga, sabâb ta' bisa bersè'è atè. Dhâddhi, tasawuf nèka salanjhângnga abersè'è atè. Gheddhâ'ân atè nèka. Ngonèk nèka tamaso' gheddhâ'ân atè. Lebur dhunnya tamaso' gheddhâ'ân atè, kan sanèka. Dhâddhi, kaangghuy mabersè atè nè ta' bisa lèbât dâri katerrangan. Sè maksod ta' cokop mon ghâjhi malolo, kodhu kalako pasan. Nèka tasawuf nyaman. Bân carana alako kodhu kerja sama, kadhi dhuwit ta' kèra bisa kèya. Coma dâ' orèng kan èrèmèyaghi masalah èlmo nèka. Èsoko ta' parlo. Ma' ta' èrèmèyaghi, anapa èlmo tasawuf? Èssèna nga' nèka. Amoang dâ'-gheddhâ'ân atè kaparloanna. Èlmo tasawuf nèka. Salanjhângnga ngambuwâghi partolonganna Allah Ta'ala, ta' pernah ngambuwâghi manossa. Sobung bidhâna bârâs bân sakè', sobung bidhâna soghi bân mèskèn. Nèka tasawuf nga' nèka èssèna. Tapè sè bisa ngartè ka èlakè kalako kadâ'. Sè bânnya' kan ghun èbâca ta' èkalako.